Бетташ. Нажгамхой бутт, январь. Наж — дуб я, гам — дахча цӀендеш, нийсдеш йола оттхал инструмент я. Из гам мишта хиннай белгала хац вайна, хӀаьта а вайна тахан фаттан аьнна йовзача оттхала тара хет вайна из. Нагахьа санна из гам белгала мишта хиннай шоашта хой, бокъонца дехар да комментарий язъяр. Нажгамхой бутт эггара шийлагӀа бола бутт лоархӀаш хиннаб. Наж Ӏан юкъе яха дика йокъаеннача хана хьайоаккхаш хиннай, из юкъейолча хана цунца хӀама хьаде атта доландаь. Цудухьа вай даьша нажгамхой бутт оалаш хиннад январь беттах. Саькур бутт, февраль. Сай — олень ба, кур — муӀ я, ковраш оал вай царех. Февраль бетта саьрча шоай ковраш Ӏотовс, цудухьа цох саькур бутт оал. Мутхьал бутт, март. Мутт — сок я, гаьнаш лаьттара хьалъувзаш йола. Ӏан заман тхьайса йокъаенна лаьтта гаьнаш лаьттара мутт хьалъувзаш юха дийнлу зама я март бутт. Цудухьа цох мутхьал бутт оалаш хиннад. Тушолий бутт, апрель. ГӀалгӀай къамо иман диллале хьалха шоашта дукха даьлаш баь баьхаб нах. Царех цаӀ хиннай наха Даьла йоӀ Тушолий аьнна цӀи тилла даьла. БӀаьсти яьнна масса дола Ӏалам дийнаденна, лаьттара хӀама хьалдаьлча, из деррига Тушолийгара да мотташ хиннаб нах. Цига дӀаяхай апрель беттах Тушолий бутт аьнна цӀи. Хоастам ба цу Далла, цу боадончара вай арадаьха тахан вай бусалба даьча. Бекарг бутт, май. Бекарг эрсий меттала кукушка я. Цигара дӀаяхай май беттах бекарг бутт аьнна цӀи. Аьтинг бутт, июнь. Аьтинг ахкан хьалхара бутт ба, эггара бӀайха бола бутт ба. Укхун цӀи мичахьара хьайоагӀаш я белгала ховш дац вайна. Бакъда цхьаболча боккхийча наха оалар, цун цӀи тиллар аьттув яхача дешаца дувзаденна да аьнна. Ахархой белхаш аьттунгахьа довлаш ха из йоландаь. КӀимарс бутт, июль. КӀа пшеница да. Марс серп ба эрсий меттала. Укх хана марсаца кӀа хьа а хьакхе чуэцаш хиннад наха. Цудухьа июль беттах КӀимарс аьнна цӀи дӀаяхай. Мангал бутт, август. Мангал коса ба эрсий меттала. Август бетта доахана, жена йола кийчархоне мангалаца буц дӀахьокхаш хиннай наха. Цигара хьайоагӀаш я мангал бетта цӀи. Можол бутт, сентябрь. Можа оранжевый бос ба. Герен гаьна тӀара гӀа можеи ӀажагӀеи берса дерза долалу. Эрсаша золотая осень оал цох. Цудухьа вай даьша сентябрь беттах можол бутт оалаш хиннад. Тов бутт, октябрь. Цкъа мангал хьакхаччал тӀехьагӀа шоллагӀа хьалъяьннача буцах тов оал. Цудухьа октябрь беттах тов бутт оалаш хиннад. Лайчил бутт, ноябрь. Лоа снег да. Лайчил снежинка я. Ноябрь эггара хьалха лоа долаш бола бутт боландаь, цох лайчил бутт оалаш хиннад вай даьша. Чантар бутт, декабрь. Ча вайна ма харра медведь я, тар спячка я. Герен лаьтта Ӏолийга сомаш диий, ерста-ерстий, ший дегӀ хӀараздаьккхий, Ӏодаккха аьле, тар кхийтте Ӏуйш ча. Цудухьа оал декабрь беттах чантар бутт.